Alors, atan, voilà, leḥqen-d iǧadarmiyen i wakken ad silin les locaux deg Iɣzer Ameqqran. Alors, mazal atan ttmeslayen, mazal atan dihin iǧadarmiyen, heddren d kra n les responsables. Ma d aytmaten, atan mazal daxel l'église, daxel local. Cennun, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi. Hatah lbaṭel ɣef aytmaten, hatah ɣef wacu i bɣan ad qeflen les locaux, parce que xaṭer nettɛebbid Sidi Ṛebbi, hatah, parce que nettɛebbid. Hatah aytmaten, axaṭer